सामनो बाजारनि टाकुक रायकुमार आश्रम bo Agartalago প্রায় 3-4 মাস হাই কাম খাইন থাंजाक মাস bo rang pateno boni family bwrwi bwsano charwai tongo hingke প্রায় মাসখানিক ageni simi rang rohorni ang tongo ke boni bihik bwsabano call khaike not switchable hingsao phajake hingke taw lajoke call haya incoming bondo hingke boni bobaikna jaiti gosti rok no Agartala o joto jaga call khlaimang wanalaijak call maya ongoi Agartala Bortoli joto jaga o gabor dige bo sungjak call khaiye kehabo sia kehabo nuya bobono ke o screen o rijak je photo no nuwi tongkha hingke screen o rijak phone number ro call khlaiye kisa saobaina wngthui Takuk Rayakumar Aslongni family boni bihik bwsa bono call mayani bagwi wanalaijak tabu kaidi chong boni khutui khanai nai bo khasaka boni bwsai bagwi tukra saroni foto botongo selain pudah kerom lah kesananya sini woi makang ke bini busajek tai bini bihik o selano borotong kisah khobor nani bagai phone number bo thaijeng punukjat rohna bagai lukurokno koyo hambai langsung tamni bagai media ni bwskango phanyani nangkha ani bwsai 2 mas ngoi thangka kam khaini hini thangmani bota bo sokpaya phone khlai bo phone maya bono tamo hingkai bo thangpro kai bo saikalango tamini sa kam khaini ang thanai hini so gar pore hingkai bo kamo thangka thangman pore bo 2 din kok sakang bai asengkai waini call khaikya hingkai bo borotong brosa silia bono kono khos khobor pan malia ta khai bini phone bo sakang call khaimang susto mano ta khai incoming call thanga bini kono rang hini bo roho chalia kono orotongo himbai chilia bono boro botong ha boro jakha kono khos parpan mas malia bongni dolongno ba ang sungui naijak hingkai bongni aya khama kam khainai bongni dolongno sunghoka joto jagana sunghojak bini baigana songrokno sungka ayang kwrwi Agartala sai kus kwrwi hinso gabordi hingke yang Agartala angko Bortoli rok joto jagano sunghonaijak kwrwi o jaga kwrwi nin selani bumung khe ani bwsaini bumung hingkai Rayakumar bono phatarok hingkai lombu pharu bono lombu hinui ringjago bo je jara bono nugui tongnai borok je angko nai tong bono nukha hingkai je naine borok bono nukha hingkai bono sinika hingkai ani number rijak ani o number o call khaitung okay mokhe busajek mokhai ani bwsajak kotoi bo okay borok ni photo kai photo tongo adar tongo ang thana bo thangjak thana bo kagos ri phaijang thana thangya koi nei mani thana bo kuno khuspata korei thana kagos rijak ar pore haini bagang non bwskang tinang ma phaijaka obokhe nongni number na nini nokni number ta he ani number si o number o je o number o call khaitung sahari tongano borok nuknai rokhe o number kisa call khaina bagai bini bihik tai bwsajak chong kobokha
Oke, celani foto ke. Bo foto botongo. Kau celani foto ke romlah ke sananya. Sini wui makang ke. Bini besajak tai bini bihik. Celano borotong kisah khobor nani bagai phone number bo thaijeng punukjat. Rohna bagai lukurokno koyo. Hambai asungna.